Shalom, horas mari kita ramang dayan dong sahabor syaon. Salam sehat, selamat pagi. Baju pamusiru tahu di acara jepek alay maripu. Adolah sopinatul hasatani debata, jumolo kita tanya. Debata Jehovah para sirona sumuru mauliate di pasar kuhanami dia soham. Naik tumayon hatam hami ukap roh hado pikiran nami asa mangulah perbuatan bagasa Yesus Kristus matanya. Amin. Di tadamang daerah bunga sahabat hata ni debata di kita di hari Jumat tanggal 27 November 2020 nantar surat di Yesaya bidu 20 onom ayat 2 onom madidok di sini. Nang di dalam yakka uhum saya marhapa satu horo hami ale Jehovah marlas niroha hami bida warni doho bida puji-pujian tuho ido anggo sahana. Dita kadonga sahabat syam di pamahon Tuhan Yesus do songon eme dohot simareme eme disirang doi nak pedi basobu tubuh sahatu na gudang alai ditikina disirang ma nasida iya si maremene dibakar do itu api alai yang go eme dipalunggu do itu inganan songoni do nang di hari umum sogot disirang de bataro isero siulahon lomone rohana isero namar habo satu Jehovah jala isero jolma nama mulahum hazahato alani dihitak kadonga sahapor syau turpuk ton dirok nang di dalamnya kehumu saya marhabo satu horo labatan na marhabo satu Jehovah molorope aka uhum na sogot dang mabiar hita diari panguhuman sogoti ai pos doro hatta turupan di debata ibana do Jehovah pangurupi na sumurung di bagasan mereka hitak kadonga sahapor syau songon handphone tapatulus songon handphone ikon adong do di charger handphone ini asa adong energi asa nang lobet labatanna asa full asa bui pakeon sarong baterena songon iro nang hita di bagasan mulut ikon marsigatut tu Jehovah do hita iko marhaba satu Jehovah ibana do nama ngalehon tenaga nama ngalehon saluna di bagasan uluton gugu alani tamaru hita mamuji pasangapon debatata ido benai do turpuk tong malas neroha hami mida guarmi do mida puji-pujian tu puasa malas neroha mida guarmi ana mangingot guarni debata mamuji ibana di bagasan muluna ai dio kuhod do marhite turpuk ton panorang Yesaya iko marhamo satu Jehovah do nasida asa malua nasida sia formaran asa rapotan nasi roha nasida ido benna ihapor sia nasida songon bangso judai mangendehon guarni debata ai rapotan asiroha ni debata do nasida ido tamapu sion nasida debata lani do dihita karoma sahabor siaon soni do nak kita di bagasan mulut tahun memuji pasangan pengguarna ibaka marhabo satu Jehovah mangiot guarna marhite tangiata marhite ede puji-pujiat ta tuarupan de bata di bagasan guarna buku ede tan nomor 450 mato sadakuarna umbuli siana saguari goarni tuhata Yesus ido naumbuli goarni tuhaki olani do endeki goarni tuhaki do pamalung rohaki sada goarna muli sian nasa goar ima goarni tuhata Yesus ido naumbuli goarni tu hataido tendeh jala goarnaido na pamalum rohata ibana do nama haleon na patukon salhut na di bagasan mulutong tong dihitak karo wasa person hape na taula tayong ma mangingot goarni tu hatai laho mangula sulot tahita di manugot ni arion laho modo pehita laho ma marpua pe na taula di bagasan muluton tayong magwarni Tuhan ini mangedehon dohot martangian jala marhabo satu bana asa unang manipil hita sia dalanna
sanggia totong jolma nasatia hita tau kuho tuhatai ibara dona tahadi dak pemangaleo nasaluhuk na di bagasan ngolutong pos marohata nang di dalam yakahumi saya makabosan tu Jehovah hita asai bana nabatiwo akar data dapotan mahita ima di mahkota kemuliaan ini mahkota kebenaran nasihat Tuhan debata amin matanya kita debata Jehovah para seruana sumurung ilu tutu Tuhan hodo haposan nami tu hodo kami marpango satia alani urupi pargogoi kami Tuhan asa margogo kami asa wingotami guarmu dohok mamuji pasang poko ai hodo na patukon na mangaleon haluau di bagasan mulo nami marhite nong mate hodi hokon silam takas lu tutu asa waha alani Tuhan nang diaring surut tuk soma biar kami ala hula kami dalam lomoni roham jalaman hapos satu horo kami adi Jehovah siroham Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami sesabun amin horas